Vinga, fem via, que no hi arribem. Vinga, si arribem abans, millor. Espereu, que jo no vaig tan ràpid com vosaltres. Aquí no s'espera ningú. Jo primer. Tu, espera. Si no fos per mi, no seríem aquí. Això és veritat. Doncs jo a la pròxima. Ja no se'n passa ningú més. Serà una estoneta. Jo em poso ràpid. Sí, però fes via. A veure si baixa ja. Per al que veig, tu saps molt d'això. Tinc 25 anys. Porto 9 xutant-me i estic com una nina. Sí? Qui ho diria? A veure si baixa ja. Ui! Tens sang de pilot. Ho portes dins. Buah, molt millor. Un tom i se m'ha anat el mal d'esquena i tota la tonteria. Ara jo! Vinga, passada. Però fins a dalt de tot. Total, per lo que està al costat, No em trobo bé. no passa res. Un tom i jo ens rebarà millor. I què sents? Agafa el teu millor orgasme, multiplica'm per 1000 i tot així no te costaràs. Aquesta vida he de provar-ho tot. Esclar, no vegis com jampa, Que vaig! com controla la col·lega. Jo també aniré tan a pressa com ella? Si practiques molt, en el Aniràs? temps anirem a la pressa aquella. Volaràs. Espera, que aquesta no m'ha sortit bé. Una altra volta. A veure si agafo més velocitat. Quina filla de puta, que es tira con altra volta. Mai s'agota la penjada aquesta. Ara sí que sí. Mai m'havia llançat tan a dalt. Vinga, fot-li canya. Lo important és la primera pitjada. Després és sols bombejar més i més. Bé, que hi va... Tot un per professionals. A volar! Mira, he caigut. 3 voltes i 2 voltes de campana. Anem. Bona pinta no té. Bé, mai la va tenir. A mi em sembla que no està molt viva. Que va, una estona i li passarà. Sempre ho fa. Jo crec que aquesta volta és de veritat. Anem, que ara et toca a tu. I com es quedem? Aquesta ens emmerda tot. No, passo. Com que no? Ja que has començat, ara tens que arribar fins als dals de tots. No. Digue-li no al mono, que és molt dolent. Digues que sí, ja tornaràs quan no et tinguis. I tu que em deies que portaves ficat en els culs? Dígame, Policía Nacional. dígame, Cabrón. Policía Nacional. dígame. Cabrón. Anda. Policía Nacional. Buenas tardes. Mira, llamo a la Policía Nacional. Cabrón. Recibe Cunda, tío. Anda. Sepan que tienes que presentarse en la comisaría. En la comisaría. Anda. Anda. Por orden de alejamiento y por descubrir a la persona. Sí, no, yo solo. Sí, usted solo, sí. Con mi abogado. Los invitados nos pegan los cojones, cabrón. La comisaría. Sí, no, yo solo. La comisaría. Con mi abogado. Y por descubrir a la persona. Cabrón. ¿Usted quiere que te vean? Que ya veremos. Con mi abogado. Como que algo raro. Con mi abogado. Como que algo raro. Con mi abogado. Como que algo raro. Como que algo raro. Como que algo raro. Policía Nacional. Cabrón. Con mi abogado. Como que algo raro, Policía Nacional. Cabrón. Policía Nacional. Cabrón. Mira, es un hijo de la gran puta. Sí, no, yo solo. Usted solo, sí. Como te vi, cerramos este cuerpo, hijo de la gran. Tú solo. Yo sí solo. Anda. Policía Nacional. Cabrón. Policía Nacional. Cabrón. Mira, es un hijo de la gran puta. Por descubrir a la persona. Y que sepas que como te pille, que
hay? ¿Qué hay? Lo mismo. ¿Qué hay, pero? Policía Nacional. Cabrón, Policía Nacional. Cabrón, ¿cómo que algo raro? La comisaría, la comisaría, por orden de alejamiento.